Hello bayarok, jo tonono lam sogani blog tini hinke ang sister sarani aro faijak tamni bagai hinke bobai makeup khlaijaknani bagai ikonogoi numan khana makeup khlaijagai tongo tini ani kaisa jewelry shop promotion ni video tongo hinke aro thangnani bagai no kisa letai jagai nagana hini faija jamani bui hai makeup khlai bo mojang jayaba hainu bono sai rekha simple ke khairu de hinai hinke bo babano simple ke khai tongo ke mokol bo basa basa aise durok fulke bo nus nukjagi ani asoke mokol basa hinke tabo kha eyelashes thepai tongo ba patla sai basa de sai no thepai rekha ani mokol bo khumu bai milibui tongnai jatke kotor hinke to pura mokol sei nukjagi khai tongo asoke no chak chugya khai tongo mokol basa ni bagai gendrong no tabani final look phunogano ikko naiti ani final look angke to naithok jakha ang jehai saman haike no khai rukha nrogbo angke bobai contact khaidi ke bo boi ko nogo thangnani bagai jogalai tongo ke chongbo ongkholai kha tini bai mia tamusukjani siari kalaikha saisi malia tabuk ke phungni 10 ta tamui tongo hinke jong tabuk ani dolni barabo thanglai tonglayo hinke bai rok tabuk ke jong aro makeup rok khaijak bai phaioi ani dol te khoroksa eko pinki boni barao phailai tabuk jogal bai kha mane ani rignai rokan bai kha hinke tabuk thanglai sinai jewelry dukano hinke abo paimani agolokhe thanglai te kaisa jaga aro tam pai norok no phunogano norok video no chayakari paithak jara kurungi tongdi hinke jong khorok tam thanglai nai tongo eko pinki bo logere nai ano always no bani logeu tongo ani sweater rok tuijak bono kharkso gehi nang camera na sidi naw pola sa aro supai grana amani agolo te bisi oro phai dresses khai thanglai nai hinge tini to miani simi siari khogong mani tini bu siari no ongoi tongo satong sadang paya ke haipano ani sweater dogar sikano nai tonga ke sweater sumoi thas thanglai sinai ga sungno bai nang jakha ani husband obo khai rumani blouse subai rumani rignai subai rumani Bakal nanya nak cerita pelong kisah. tabo khechong chini video shoot rok khaibai phaika narok ania jewelry shop video khaimani hinke next video wanugoi manano naisingui tongdi ge phaitoi no to han mosa deng kaisa paitu kha tei dom birani jono half plate khai paitoi phaika tabo obno chalai kisa bhok kachang lai grana mayo huilai soka Bukan duga na payang ga bilar payne tu mun ni hinke bai rok tabu khe chung chabai nungbai rest khaibai kwang dress rok change khaibai na kha hinke tabu khe mod chomuni wo kaisa computer shop tongo aro thanglai nai ani bosai to computer dogan ro hinke ba boni je nangmani mane rok painai tin rok bo je ama hai dogan rok roi tongnai rok ke nong ni bagai bo belai khno kom price da nyoro wo tei joto mane nyuman thogo hinke rok no tam man thok tei discount busuk tong abunong no thangai phunogano nai tongdi video no chaya kare paithak jara finally chúng tôi sắp tới cái Loknath Enterprise computer shop ở bên location nó thay của nó như thế nào Yang ke mod Chowmuni, ke yang ke hotel Woodland Park, the HDFC, oveni thik opposite side no Loknath Enterprise mod Chowmuni jail road o rong no bima khana tadi sing bisingo hablai na bisingo habina laika ke khana mane oro new year ni offer bo roi dong hnai aboni bagin sungbo phaimani tamo najangnai tabo kaisa ke nai mani ya golo nawa no ke ana to indrong no bojong phunok nai ke nong sagadi tam man thagaro gaming laptop bokna rong no bima khana te official work ni bagi bo kobongma laptop kaham man thogoro ke angoro mani paikake Agartala paikake mani paikake ang oro no bisiku paikuo tabuk sok jora ang jesek je business khai phaimani nini printer ang thung desktop ang thung job to ang oro nino payo na tungna gaming hamja bong kai gaming ni bagi bo graphics card available kobangma varieties ni ko tongo graphics card tongo no pai phimano RTX 5060 rok kobangma model tongo tebo kaham tongo genaro pai nongi gaming ni performance no tiu kaham khaiman nai te abono kare binoro अब है ट्रांसपेरेंट कैबिनेट ok nangi tongo ge obo buna harmano te abono kare mouse thung ni keyboard thung bepak mannai
printer ni ing rombai printer rombai joto mannai mane A to Z man thungnai o jago norok phai phai mano tei belai no kom khai manmai tei tabuk to new year ni haino offer choli tongo up to norok 40% discount mane mano mouse bo kobangma norok wire tei wireless abo mo mannai tei abono karibo norok gaming ni bagai bo wireless mouse mannai ikonai diabo joto siman thogo joto available tongo iko keyboard rok bo tongo kahamarok no ningke ayang go himdi ayang dei tam tong iko laptop tongo mo hai cabinet bo man thogo nai de abote bo nai thogo cabinet bo sasa chikon sa printer mo di printer excel ke mo obo hai printer no ang use khai tongo tabung mar na ang genuine review ribono mo printer ni ang right 1 year ni slide bo abo use khai tongo tabuk so jora problem nu te ko abo to nong se use khayo nong sai man ha da ang use khayo honest review ri tongo de or duita printer no tongo ano no ani to no same model nong no tang khono ko nyo tongo chen dokan tam tam tong color ni bagi ke ang mo use khayo ni futung thung ung thung abo te kaisa tam advantage tong ke mo duplex stay area po tong abo ayang go tai tam man thong nai le no yang ke ni pen drive ro from the hard disk computer ni motherboard ke ikoro tong lagi rom ke CC camera ni full setup camera ko abo ni bon nor nahar mano tai camera install khain bagi bo nor wana na ya ang be kri mano ang khai mano bono ang gai khai mano bono khai ro je suk je install khainya dong ya rong ke bono khai tongo or na oin nor ang be kri bo nong ni shop no nong ni shop ro ni shop joto no secure khai mano oro phai ke no oro ni owner no nogano iko obono mithunda oro ni owner rok bo bai kok salai mano belai nyo borok ka ham hai ke no sini channel ni bumung sadi Garanti Tripura norok ora hapai kheno sadi je manui nangai phainai rok mane ani blog ni thruti phaiga hinke Garanti Tripura blogger hinai boni video nai phayo ni sadi hinke norok kaun kaham kano manai ekdom kebang manai kebang jara gaming hamjangnai pap jitar jitungnai gakai tai kaham iko aidi bini build quality no buni sai juda ngai tongo ekdom kaham display buma hai nai nai ekdom kaham tei norok gaming laptop ni bago musawana na koi norok nahar mano tei abono kare ko yang no tongo oboke official news ni bagai norok ba student rok ni bagai khop kaham obo laptop tei abono kare tei kaisa norok obotibo online class khaina ni bagai rok ngai tei kaham webcam gnang tei extra webcam thebana nangla all in one pc obo desktop all in one desktop naklainai oboni nung kuna extra cpu nahna nangla wireless mouse keyboard mannai obni logibo tei yang bo tongo haina obo norok student rok ke to use khaimana abo bade bo coding shooting ni bagi hinken norok use khaimano paine hinke norok angbai bo gurungite o kaham pe norok knowledge nai mano an thani bo tei abon kare bo direct norok sobo khaibo visit khlaimano mungsawana na kare tei channel ni bung sakake additional discount to tobo abon kare bo new year ni offer choli tongo tabo up to 40% norok discount mani man naga hai gete kaisa ang norok no interesting hongana obong kha iko touch display laptop ikonai di 360 degree norok or display no rotate khaimno like tap hakebo norok use khaita mano norok jesa jaga pan thani norok traveling khaipro rok pan norok like tap hake use khaita mano asike te light weight asiki bo hiligya je kono jaga carry khaita bo je panya mo sungai rok dapti phafat offer roi tong sasang no pai phai bai di offer kosani rom khadi tangai norok bong oro pai phainai hinai hingake norok economic makta borok ongkha authorized seller certified authorized seller HP ning thang Asus ning thang Lenovo ning thang borok Dell ning thang bebang ni no borok authorized certificate tongo bong thani ke borok belakhna genuine norok je kono problem ngaibo
bongoro paikake aboni solution mani mannai dugan ni bum kaito normal barbar no sai tongo Loknath Enterprise address ngake mot Chowmuni niyang HDFC bank I kon hol jang ing tongo jail route to hapakai hingi bay rok nok no je tongmani joto no phunok bai kha iko tei amni karigo precision sona oro mungsasak norok ni mane rok berai thanga ni desktop panung thang laptop panung thang norok repair khaiman khlaibai mano tei repair khlainan bagibo belai khno yak ka sabbai repair khlaijago sonamoi ya phareri rohonai tawana di hinge asuk no tinini video no oran mo thaksinai noroi malayano ani next video jotono hambai paithak jora logerewi nai tongwa bagai bye bye tei hor kaham